Maka selesaian Fatihah. Timaq jaq murian terukuq bareng. Timaq noh sami liman hamidah ni, jaq terukuq ye tu. Ndeq jari masalah. Wajib selesaian Fatihah lamun jari makmum muafeq. Jelas niki? Jadi adeq nu sami liman hamidah ni, ite ye buat rukuq. Ndeq jari masalah. Kembeq? Karena ndeqman selesai, nah, kecuali baruq lamun jari makmum masbuk doang, timaq baruq kena bismillah mau rukuq, langsung milu rukuq, lawan ndeq mau baruq rukuq tunah rakaat. Nah, ye saq tetanggung siq. Jadi saq baruq tetanggung Fatihah siq imam adalah makmum masbuk. Dan makmum masbuk saq berembe? Makmum masbuk saq ndeq uwah repot siq bacaan sunat. Lamun jari makmum masbuk uwah bace kabirong jaq apik. Jadi lamun mare sibuk siq bacaan sunat, muq ndeqman selesai Fatihah. Tedendem aja selesai Fatihah niki. Maraq ukuran saq repot siq, saq dendeq repot siq sunat lamun jari makmum masbuk. Langsung bismillahirrahmanirrahim, Fatihah. Baruq setengah Fatihah, Allahu Akbar, Allahu Akbar milu. Nah, laguq lamun paye bace kabira, walhamdulillahi katsira, muq setengah Fatihah, ndeq ganggu lah tu. Rukuq turut imam. Kembeq? Wah, repot baruq siq bacaan sunat. Jelas niki? Lemarem, wah, paye bekabirong, baruq setengah Fatihah, muq rukuq imam milu rukuq. Ndeq sah rakaat, wajib nambah satu rakaat. Kembeq? La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Ndeq nderekeng rakaat atau sembahyang lamun ndeq bace Fatihah. Ape? Nah. Oh, tetu. Tetu. Nah. Nah, niki bagi perempuan-perempuan yang tidak aman dari fitnah. Lamun side pelinggih sami saq toaq-toaq niki jaq saya teres dan bekanggoq siq teres. Nah, saq ndeq aman leq fitnah. Oleh saya emun teres doang pelain sehingga nah. Dengan saq ndeq aman leq fitnah. Ye, saq lebih afdal bini sembahyang leq gedeng atau araq entan tesuruq siq selakiq. Contoh, selakiq misal kurang sehat, ye ndeq lalo. Afdalan leq gedeng sembahyang. Terus side saq, ye side saq janda-janda, misalnya, janda-janda siq pilah, nah, ya kanggoq lalo, kan. Atau imaq, nah, ya saq daq. Hah? Ah, iya, Kak. Jadi, pertame, ride semame, kedue, aman dari fitnah. Lamun ndeq aman dari fitnah, ndeq sugul lamun dengan niduk loh. Ah, nah, jadi ndeq afdalan sembahyang leq gedeng lamun jemaah bini saq ndeq aman leq fitnah. Oh, cangok-cangok aja. Masalah jamaah bini. Nah. Pada dasar hukumnya, jemaah bini adalah ndeq wajib bejumat. Laguq tetupaqan siq hukum, tetupaqan siq Allah Taala, lamun lalo bejumat gugur zohor. Nah, sekali, jemaah bini pada dasar hukumnya ndeq wajib bejumat. Laguq lamun bejumat gugur zohor, sing tetupaq saq mele bejumat. Silaq bejumat, lensel-lensel. Iya, berjemaah. Jadi jemaah bini dasar hukum ndeq wajib bejumat ni. Laguq lamun hadir bejumat, kandem saq hadir berjemaah nike gugur zohor. Gugur zohor, ndeq mesti sembahyang zohor malik. Cukup siq Jumat nike pahale saq hadir. Ya, kondisi juga jemaah bini kadu kondisi. Lamun araq kesibukan tante perintah tante manikan suruh selakiq turut. Ndeq bejumat ni, cadangan kupi teh bareh buka, mandi siap-siap bersih bata. Ah, nah, lain cerite Bapak Jerine. Anti semame tu dalem bale bagus sampeang zohor, anti selaki dalem zohor. Nggih. Dengan ini je gampang jamaah bini. Gampang. Laguq kali sekali andai meq kayun gugur zohor. Nah, terus. Ha. Mbe araqan pejuluq tahiyatul masjid dait qobliyah. Keadaan kadu situasi, kondisi lamun yaq mauq lakar tahiyatul masjid, tahiyatul masjid juluq. Ya bum qobli, dateng tu wanta selesai ngebang dengan wah ngebang pertama. Lamun yaq sembahyang tahiyatul masjid, ndeq mauq qobliyah, araqan sembahyang qobliyah kembeq? Karena hakikat sembahyang tahiyatul masjid adalah sembahyang kalu aluq jok masjid. Maka Nabi maksud ulama, gugurlah tahiyatul masjid, terekeng malah due ke dunia, due berniat. Qobliyah kance tahiyatul masjid, sekeq pegawean mauq due. Kondisi waktu, lamun waktu miaq belo, tahiyatul masjid juluq. Lamun maraq baruq, sampai masjid, hingga ngebang pertama, langsung sembahyang qobliyah. Mu bahasa ulama dalam Syarah Yaqutun Nafis, due ndak meniat kembe, mbe mauq malah lamun due ndak meniat, mbe mauq qobliyah, mbe tahiyatul masjid. Laguq ande qobliyah doang kanggon, gugur, ndeq betuntut lemaq entam sandeq tahiyatul masjid. Jadi kondisi tergantung keadaan. Atau dengan dia pak sembahyang berjamaah, itu mah qobliyah, ndeq. Dan qobliyah nike kanggo tegaweq suhan far, bareng kabeq qobliyah. Nah, ande masih maraq baruq, betahiyatul wae, bareh qobliyah kanggo, kanggo kaweq qobliyah setelah fardu. Jadi ilmu kanggo dengan sembahyang qobliyah hingga fardu. Karena waktu qobliyah tame, mulai tame waktu sampai bis waktu. Berbeda ba'diyah. Lamun ba'diyah nie piran tame waktu, piran selesai sembahyang fardu. Termasuk waktu pribadi sifat lamun sembahyang ba'diyah. Jelas niki? Ya, jadi tulak sekali jok kesimpulan. Jadi kadet saq wah cemoh-cemoh bae entan 27 derajat dengan sembahyang berjamaah. Sementara ndeq mauq 27 derajat. Kembeq karena ndeq teman sesuai entan gaweq maraq aturan syarak. Jadi aturan dengan sembahyang berjamaah oleh mauq selae bagian atau 27 derajat manik Nabi adalah lamun jari makmum dendeq bae serembak begawean kance imam. Lamun leq takbir tam serembak ar, ndeqne sah takbiratul ihram. Lamun leq fi'liyah tam serembak, telang 27 derajat. Lamun leq amin jaq sanget tetanjuran, demen imam langsung amin. Sangka ilmu dengan jari imam, demen tutuq waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Baru jadi mentelah sekediq tu. Sakatat sekediq waladdallin, mentelah juluq. Ya ampun, amin. Dari dendeq waladdallin. Nah, jadi sunat sakatat demen selesai waladdallin. Mentelah sekeceq. Ya ampun, amin. Malah kesunat baca Rabbighfirli wa liwalidayya. Ya ampun. Kan rembak ini. Imam makmum mauq rembak itu. Sai muafakat amin imam kance makmum, maka bareng amin kance para malaikat. Tutuqan saq pendapat saq sekeq niki. Jadi Ibnu Anas bin Malik lamun jari makmum leq Rasulullah 10 kali entan baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi atau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Niki sebagai dalil bahwa entan dengan jari imam makmum engkah bae yaq bareng begerak kance imam. Kemudian wa zalika hasanun walakin salas idza kasura jam'u ahsan. Maraq bahasa ni Imam Ghazali, Imam saq bebace telu kali nike ahsan, itu lebih baik. Fa iza lam yahdur illal mujarradun liddin fala ba'sa bil asri, laguq maraq baruq. Saq kace berjamaah niki paling selinsir wahang keharaqan laiq. Ndeq napa, ndeq kembe-kembe imam yaq romboq subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, ndeq kembe-kembe imam yaq romboq subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sampai 10 ka. Nah, jadi agak tergantung. Ingat andang muri. Wah, ni datang sakit ni, ndeq nyerepak bareh telu kali tebace subhana rabbiyal azim lamun jadi imam. Ingat-ingat, apat pajeri ni najo kembe-mbe ni ruan. Di luar tidak baca subhana rabbiyal azim, ndeq jadi masalah. Jadi, ie mirip pande jadi imam. Maraq baruq jadi supir. Ni, maaf, ipul ni mabuk ni, cerepak nah datang tu mah. Macam-macam penumpang, araq saq mabuk, araq saq selo demen bemontor kan. Nah, ie mele tao tegel angen batur. Ie uleq tiaq mauq 27 derajat. Sampun niki mudah-mudahan napi saq muk sampean niki kesimpulan napi. Pertame, sampunan tiang senamian yaq kirang takhfif oleh makhluk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen lunge meloset-loset, lunge pun bertasbih. Sangkaq saq girang bo lunge lemancing, engkah bae ndeq bau jaq, engkah bae ndeq wuduq tan bau. Lungene betasbih masih, lunge niki betasbih. Saq girang jauq bangket, sampunan bae yaq kicaq pupaq ndeq beruduq, karena pupaq pun bertasbih. Ya, buat sunat, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," lamun bangket jauq kebun, kan. Nah, kaya demen matiq dengan side. Kanggo matiq dengan. Kanggo. Jadi, kesimpulan, ngiring tiang senamian coba. Yaq teromboq taat, lunge doang 1000 entan bace tasbih sejelo. 1000 entan bace selawat jok Nabi Muhammad sejelo. Ndeq jaq mane-mane saq girang, mane-mane saq girang, subhana rabbi, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula. Gendeq saq kosong aroq leq ladan niki siq kalimat-kalimat thayyibah. Kembeq tiang senamian paling lueq mut terimaq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulunge ape terimaq ni nikmat. Bah ngoneq tebaun siq tuaq dek, tunjuk biwih ngadu lemancing. Mun ite, masya Allah, kelueq nikmat Allah Ta'ala mut terimaq. Pendaq kelor nasi, mun tepung kan. Mun goreng, macam tante ugong niki kan. Nah, jadi at ngiring lewat kesimpulan leq tadah kelampan Nabi Daud saq kenyeke bace kitab Zabur, mun seremin lunge liwat ngeremehan, laguq apik kenyeken betablik. Mun ternyate subhan saq dicandong raos lunge niki bace tasbih 1000 kali sejelo, bace selawat semalam 1000 kali, la, malu lile Nabi Allah Daud, kemudian beliau napi? Nyesel. Takut jok Allah Ta'ala. Kedue, tobat jok Allah Ta'ala. Ketelu, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu sikap Nabi Daud, takut jok Allah Ta'ala, tobat jok Allah Ta'ala, kemudian bertawakal. Jadi, ye tering kelampan beliau. Takut jok Allah Ta'ala, ngiring bertaubat, ngiring berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun niki mudah-mudahan ajak simparan senamian, mudah-mudahan saq bermanfaat, sitaq bareng-bareng kerisaq diri masing-masing, kaden bareng-bareng sareng-sareng selamet dunie akhirat. Harapan mudah-mudahan dose bande sudah saraq tiang senamian saq liwat-liwat. Berharap kepada Allah yang Maha Pengampun. Mudah-mudahan tiang senamian tekican tesampun sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun niki ngiring tutup siq doe, mudah-mudahan tekican rahmat kelampan niki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin بعدد من صلى عليه. صل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. صل على سيدنا محمد كما تحب صلى عليه. صل على سيدنا محمد كما تحب، كما أمرت صلى عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأجدادنا وجداتنا ولقرابتنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. اللهم رب زدنا علما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا واسعا مباركا حلالا طيبا. ونعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هون علينا يا الله في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. الفاتحة. Kurang lebih, das maaf, maaf. Saq solah datang dari side Allah Taala, saq kurang adalah kebodohan tiang. Tunas maaf, maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.